Haw uni Yerusalem wuma da Pharishe yage di sara jen Yesu chang ma lo nyi zi ga, Chame la, na changzo jen ga zigi jen da di ni lyoe ko la? Nyamo lo ma che o dyo zain zo. Yesu phuk dai zi ga, Namo da thung ni chang da hi di, mangso da ting dang ni chamu thyo ko la? Mangso da zi ga na ungwe ya wu ni phau nyang a. Ungwe wu di magi zi dai su ga ching shik ba chung. Ngon la we namo da zi ga na ungwe wu di namo ngma ya pang zi da ja ja yo la we mangso ni kyau ge ge la? Nya nyi pho ni ma phau di ga. Haw zi ga asa nyang chang da hi di mangso ting do dang ni lyoe gu. Gi gon ko bang e. Namo ya sen la Esaya pe kho zi ga ching nyang wo. Hai tiu jen ga na ku yang ni phau lao e. Nyamo da nai lom ga ng ya we chio, tiu da ting dang ni king akung do la. Chao cha yang de chao ye ye ma ya, ng ni pai zi ga akwam dang wo. Yesu mo jen ni nya chang khi la dai zi ga, Kyo yu la se ge. Tiu da no ma wang lo zi ga, tiu di awat ai u ma bwe nang la we. Haw no ma ya thu lo zi ga, tiu di awat ai u bwe nang da. Haw udi changzo jen nya chang lo la nyi zi ga, Pharishe jen hei dang hyau gyo ni nai no da zi nang ma se de. Mau khong ma da nga uwu ma hyo do da azain da nga ya khot yam zi hyau da. Achi go, nyamo ga nyo je da choshe bang wo, nyo je nyang chang choshe di ga, ayu ya dong ma gyo da. Petru dai zi ga, Hai dang tu nga mo de phoi kyo a. Kashi chi jo dong ma lan go de. Yesu dum nyi zi ga, No ma wang zi ga, wum dau ma jwe la thu lo nang zi di, namo ma se go de. No ma ya thu lo zi ga, nai lom khau ma ya bwe thu lo la? Hai gu ga, tiu di awat ai u bwe nang kasi ge di. Magi zi dang a, tiu sa, 76 yau hi khau, ma yin gang jing ga, lu mu sa zo zi ga, inye ma ya thu lo zi ngo, tiu di awat ai u bwe nang. Lo ma chi wum zo zi ga awat ai u ma bwe nang. Yesu huk ma ya Taire yage Sidon phe thu lo di, haw akyo ma da Khanan ame pi dayu ngau la nyang ni dai zi ga, Yensai, Dawid a lo yensai e, ng ni nai nyen a. Nga zinyi yu gu la, saso no shang se nyi. Yesu ga da khon ne ma tu dik la, nya changzo jen nyang ni lo dai zi ga, Nyang ni lo nang a, nyang ga ya thang ma chang kai ngau yen. Nyang dai zi ga, Ng ni tiu lo da Israel yen bang hi ni da nang ga. Haw ame pi lo la gyui gop zo di ya, Yensai e, ng ni bo bang a. Nyang phuk dai zi ga, Zo jen da, Sonom ni yu la la khui ni diu di da zi ga ma tiu. Ngot ge yensai e. Ngot lao e la khui ga nya yensai ki gu ma ya, gyo zo pop ki gui zo. Huk su Yesu nyang ni phuk dai zi ga, Ame pi e, na lom jin zi ga ku la, nang o khi di bwe lo ba chung. Haw shi shen ni nyang nya zinyi gi lo gu. Yesu ga hok ma ya thu lo di Galile thom nam ma jwe lo. Hok su bom ma do lo la hok ma tsong do. Hau iri mo jen nya jak ma zaing lo la, khiki lo ma yo, nyo jet, no jet bang ya ke, go du no lom aja ja yo bang, nyo sho mo di, nya mo shui lo la, nyang nya mo di gi lo nang. No jet bang yo ji lo, shing nui bang gi lo, khik yo bang yo su lo, nyo jet bang nyang lo zi di, mo jen nyang di mau. Hok su la nya mo ga Israel da mang so phung di zaing chu. Yesu nya chang lo jen ni, khi la dai zi ga. Ng hai mo jen ni nai nyen. Nya mo ng ya ngi zi som ngi nyang gu. Nya mo zo da zi chai ma yo, wom yot zi ya ma me nang ga. Nya mo cho la ma wom yot da. Chang lo jen phuk dai zi ga. Hik te man jen ma hing yo mo ni kam zo da o dio kha di ya yo da la? Na mo ma o dio kha yo yo go la? Nyet dio. Nya mo phuk dai zi ga. Ng zo da zi da bo lo. Yesu ga mo jen ni ngi jang ma tsong nang. Hau thang ni o dio nyet gu ya ng do ni yu la. Jeju chung thang ni khi la. Chang lo jen ni di. Chang lo jen ne mo jen ni gam di. Nya mo dang an jo sho zaing hiau zo. Nya mo zo jo thang ni, chang lo jen nyet zi dom gui zaing ni nyet dang mui ngu. Zo bang nye zo ya za shang ni ma suan, 2000 ngu. Hau thang ni Yesu mo jen ni buan ga la, di khau ma wang tsong la, Magadan wu hiom ma jwe lo. Hong ma Pharishe ya Saduke mo Yesu jang lo la shi wu zo ni ya, mau khung a lo da gu chi hiu a ge sang, nyang phuk dai zi ga. Na mo nyen thang ni dai zi ga mau khung ne la mau phang da. Zai, nap sang ni mau khung ne la mau no di ga, ni di mau mau lo da ge. Hau su mau khung wu so ni yu la u lom se dai lau e. Shi shen ya sen da a lo di ga na mo ma se dai. Ma shop zi ya ge mang so di, to diam bang ga a lo zan hio. Yona a lo ma lai la chai ma chi hiu da. Yesu nya mo ni to kho la thu lo. Thom thi dap phe jwe lo ni chang lo jen, o nyo wan da zi to nying kho. Zai ge. Yesu nya mo ni dai zi ga. Pharishe jen ya Saduke jen da bi chi di zai ge. Nyamo nyang chang tai go nyi zi ga, yang odyo ma zaing won la tai zi ngot ge. Hau yi di se la Yesu tai zi ga, Lom jing nyen naing bang e. Odyo ma won cho di cham mu la zaing tai go nyi go la, ma se gyo shi go die. Diu 5 kying ni odyo 5 dyo ya so la kanyok dang dymyo gui zaing zi, diu 2 kying ni odyo 2 dyo ya so la kanyok dang dymyo gui zaing zi ma se go die. Ng namo ni odyo da cho ma da zi ga namo cham mu ma da gyo go la? Parishe jen ya ge Saduke jen da bi shi di zai ge, ng da dai. Hau u di nyamo ga odyo da bi chi cho di tai zi ma ngot. Parishe ya Saduke mo da chau cho di zai da zi, da dai yi di zaing se gyo. Gashi Yesu ga Kesari mau Pilipi wu ma jwe di, chang zo jen ni nyi zi ga, Hau sang zi zo di diu jen hang ngot ge tai go la? Dayam ga jinyop shira Yohan, go yu ga Eliya. Nyet bang ga Yeremia, ngot ya lap e de yu ngot ge. Namo hang ngot ngam? Ng ni hang ngot ng go la? Simon Petru tai zi ga, Nang ga dui nyi, mang so da so Kristu ngot. Yesu phuk tai zi ga, Yona da zo Simon e, nang nge lo. Nang ni hai zi chi hiu zi ga sui sho phe ya ma ngot, mau kung ma da nga wu chi hiu zi da ngot. Zai ng tai ba nang ga Petru ngot la, hai luk tho ma, nga da phung ni chi do da. Shi da yom so ga hau yi di ma yo ung da. Mau kung mungdan da su shi nang ni kyau do la. Nyi jang tho ma nang tui ya tui zi di mau kung ma e tui do da. Nyi jang tho ma nang phui ya phui ga yi di, mau kung ma e phui ga zi hiau da. Hau thang ni, Yesu ga nyang Kristu ngot cho ma tai da hik di, chang zo jen ni kyang som ga. Hau shi shen ma ya Yesu ga Yerusalem ma e la zagi jen, phuti u jung ya ge, ni sara jen da lo ma, shang sen zi aja ja hiau la. Sa diam thang ni som anyi ni dom dui to da cho chang zo jen ni tai kyo hi lo gu. Petru ga Yesu ni lang she yu la tai zi ga, Yensaing e, ma kik bui, khan e ma bui ba jung. Yesu Petru ni laing yu la tai zi ga, Satan e, nga nung phe chi ya. Nang ga nga laing zo gu ngot. Nang ga mang so sho phe ya ma ngam, diu sho phe ya da ngam. Hau thang ni Yesu chang zo jen ni tai zi ga, Nga thang chang siu dom e di ga nya gung ni nung yo do la, nya tap zaing wu la, chang ba jung. Kang ni kyo yu me siu ga kang diuk da. Nga hi di kang diuk siu ga kang hyo nyang da. Diu ga mungkan gon ni saing do lau e, nya kang diuk diam ni ga, nya hi di cha kyu bo da la? Diu ga asang nyang kang ni cha ya yo tai da la? Chang mu ge di chang su zo u phong ma nya li won bang ya da ge jwe di di, nyang yuk nyang mu zo di tang la phau shang zi hiau da. Ng jing tai ba, hei ma yap jo bang da nga ga, chang su zo nya mungdan ya jwe di zi ma yang da chang ma shi da. Khyuk nyi nyang thang ni Yesu ga Petru, Yaku, Yake, nya anu Yohan di shui la bom tho ma do lo. Hokma nya mo khi khom ma nya awot thai lo la, nya nyo no bui te bang lo zi ya, nya ji e chiu la ki ki bang lo. Hau shi shen ni nyang Moshe ya Eliya thu lo la Yesu ya da ge, ji go nyi zi nyang hiu. Petru Yesu di tai zi ga, Yensaing e, hei ma yang nyi da zi ge. Nang kyo ngo di Moshe Eliya ya, na hi di, zang som ku, ko ji da. Nyang tai nyi shi di bang da chom mau nya mo di ngop la, hokma ya thwe thu lo zi ga, Hai su ga ng chet dap da nga lo ngo, ng nyang ni nai du, nya dang kyo ge. Hau thwe hiau kyo di chang lo jen so so gyuk nan zi ya zaing go pye do. Hau thang ni Yesu ga nya mo di lo tan la, To ge. A gyuk go. Nya mo zaing ngang yu di, Yesu ma lai la hang e ma nyang lo. Nya mo bom ma ya ge di di, Yesu khyang som zi ga, chang su, zo, shi ma ya dui to zi ma hiau shi di hang de, hai cho a tai kyo go ge. Chang lo jen ga hau di, Eliya shi jwe di da ge di sera jen cha mu tai la ge nyi. Yesu phuk tai zi ga, Ching Eliya shi lo la, da nga yi di so da. Ngun la we ng tai ba, Eliya ga jwe lo lau e. Nyang ni nya mo ma se ye ma ya o ki di ya zaing ko dia. Hok su chang su zo e nya mo lo ma shang sen hiau da. Hok su lo di chang lo jen ga Yesu nya mo di, ji nyop sera Yohan cho tai yi di se kyo. Nya mo mo jen chang ma jwe e di, tiu tai uk nya chang ma di la, nya hi khom ma phaluk zom gyui la tai zi ga, Yensaing e, nga zo ni nai nyen a, nyang ga cho la shang se nyi. Jei ma e, nyi ma e, da so so di lai wang lo, na chang lo jen chang ma shui e, ngun lo e, nya mo ma yo lo ki di. Lom ching cho ma bo ung lung da chai ma bang e. Yesu phuk tai zi ga, Na mo ya khanyang nyi cha da la, khanyang jwe sho ren cha da la? Hau le shang di nga chang shui lo a. Yesu hau yu di nyo la kha thu tiam ya, hau le shang huk jang ki lo. Hau thang ni chang lo jen king Yesu chang zaing lo la tai zi ga, Nga mo cha mo myo kha thu au die. Nyang phuk dai zika, namo lom jeng i nyet nai la ngo. Ng jing dai ba. Namo ma lom jing i nyet ang shi chap yi bo di, hai bom di hing ma ya thip phe yui a ge di, huk phe yui da, namo ma do zi cha e ma bo da. Gashi Galile mau ma nyamo nyi di, nyang nyamo di dai zika, hau sang su zo ga tiu jen da lo ma kyau diam hyau da zi ni gu. Nyamo nyang di sa diam la som nge ing ni tui to ga zi hyau da. Hok su la chang lo jen sa so zain guk nyi. Yesu ya chang lo jen Kapernaum ma jwe di, yen mu khang khyui bang ai yuk lo la, Petru di nyi zika, namo da sira yen mu khang a gat la ge di, ngo nyang gat ge phuk dai. Petru yen ma wang lo di, Yesu shi nyang ni nyi zika, Simun e, nang kasi ngam ga? Nyi jang hwang di jen ga khang dau a kho khyui zika, zo jen jang ma ya la, go nyau ma ya la? Go nyau bang jang ma, ge Petru phuk dai. Hok su la lo jen ga luit gu, Yesu nyang ni dai zika. Ngo di ya gang ma lain zo gu ma bwe ba jong. Thom ma ngwe kyo a, sang ye yo da ng do non ma, lang ha yu a ngwe da gyap nyang da. Hau zi yu la nang ya nga hi di nyamo ni di ya. Hau shi shen ni chang lo jen Yesu jang lo la nyi zika, Mo khung mung dan ma ku thang zi hang ngot la? Lashang dai yuk di khi yu la, agung ma yap nang la nyang dai zika, Ng jing dai ba. Namo i nyet thai la lashang de ma ngwat di mo khung mung dan ma hyau wang zi ma ngwat. Hai lashang de i nyet o ma gyo su hang lau e, hau mo khung mung dan ma ze ku su bwe da. Hai lashang de su di nga nyi ma lom yu su hang lau e ng di, lom yu su ngo. Ngo lau e ng di, lom jing da hai lashang jen ma dai yuk di, lain zo gu dot nang su hang lau e. Lain zai ma mo shang diau lang la thom no ma kyo ga di ze ge. Diu ni yau no bwe nang cho bo gang ma mung gan ga ma dan zi ngo. Hau cho ga bwe nyi da ngo lau e. Hau ni lo bwe su ga ma dan zi ngo. Na lo ya, na ke, yau no lo thu di, hau yi di, san the diam a. Na da ai lo ai ki dap zi ya asai ato mung nyi ma, du ga zi hyau da tho di, lo dung ki dung ya gang dui yi ma hyau wang lo da zi ga ze gi. Na nyo ji ye yau no lo thu di ga hau yi di thui diam a. Nyo da ji ya gang dui yi ma hyau wang zi ga, nyo ai ji ya asai ato mung nyi tho ma wang lo zi ga ze gi. Hai nyi bang da yu di cha hye ma nang a kot go. Mo khung ma nyamo da lu wan bang ga nga wu nyo no di a jang yu nyi. Namo kasi ngam go la? Diu da yu yu yang da hyo diu yo di, hung ma ya da diu diu lo di, nye da gau si gau diu di to kho la diu lo yang di ma hyo hyo nyi da la? Ng jing dai ba, hau a diu di hyo yang ni cho wang ma wang lo da. Gaw si gaw du nyen shang gaw tho di ze gaw la. Haw ya dayang de mawkung ma namo da u ga haw ngi bang ma da yuk yuk. Dyuk da zi yang ma baw. Na amang aniu nang ni su di, nya yabo di ta she la na yuk kin hyam go ge. Na dang ni gyo yu ni nyang di nang yo chiu yu gu, ngun law e. Na dang ma gyo di ga, ta yuk ai yuk ki yu la dang kwan kang mu di, kang jing ai som yu ya hyam thet di a. Nyamo dang ma gyo di ga, tsaing do phung ni ta gyo a. Tsaing do phung ni e nyang ma gyo di ngo di ga, go nyau bang de ngot ya. Khung kyu su de ngot ba jung. Nang ni ching dai ba. Nyi jang ma namo tui zi di, mawkung ma e tui do da. Nyi jang ma namo phui ka zi di, mawkung ma e phui ka zi hyau da. Dai shi ba. Namo nyi jang tho ma ai yuk hyam hyon la dung zi di, mawkung ma u namo di kwat di da. Kasi ge di, ai som yuk nga nying ma so phom agung ma ta ge. Bo. Haw udi Petru Yesu jang lo la nyi zi ga, Yensaing e, nga ama anu ni shuwa di yobo kang yo laing ki kyot ye. Nyet laing che sho die. Yesu phuk dai zi ga, Nang ni dai ba, nyet laing king ma ngot, nyet si laing zi, nyet lai. Hok si la mawkung mungdan ga, ukung jen ni, jen so da hwang di da yuk ya diu go. Nyang jen so nyi di ngui jen nyo sho, dap su da yuk di nya jang ma zan shui lo. Ngun lo nyang jen sap da zi chai ma yo la, nya gung, nya yensaing nyi, nya lo jen ya ge. Yo zi da nga ung la jen sap da zi hwang di aming di ga. Ukung jang ga nya hi ko ma pai la. Ni jen ren di shi a. Ge dong. Nang ni da nga ya sap da. Haw udi hwang di pho ga nyang ni na nyen la jen da nga yi di lui dam di. Ngun law e. Haw ukung zo thu lo di nyang ni jen da hyo shau da ukung chang da yuk di, nyang ya da yi dap sui la laing zai ma chi zi ya. Nga jen ka shi sap a. Ge dai. Haw ukung chang ga nya ki yang ma gyui la, ng ni nai jen nyen shi ya nang di ng dam sap da. Ngun law e nyang he dia. Tho di ma go. Jen die sap sho haw su di thung lung do. Ukung chang jen haw yi di nyang la nai so so yu no la, bwe cho da nga ya nyamo da hwang di ni lo zan dai kyo. Hwang di ga haw su ni da laing dam ni a ki yu la. Ung lung da ukung e, ge dai. Nang dung da gang ma na jen da nga ning luik di gu. Nang ni na nyen de, nang e din chang ni na nyen cha ma ngot ye. Hwang di pho nai yo la nyang ni jen die sap sho jing da hi di, thung a ki jen lo ma kyau do. Hawa dang de namo hang e amang aniu ni yobo ma yo kyot di di, mawkung ma nga u e namo ni huk su kwat da. Yesu haw dang de dai di Galile ma ya do la, Yordan lang thidap Yuda maw phe lo. Moh jen zaing mu nya thang ma chang lo la, nyang hok ma nya moh ni yo ji. Pharishe dakham nyang ni shi wu da ge jwe lo la. Nya moh nyi zi ga, Yen sai nyi yobo da ja ja sho di she dyam da di abo la? Na moh ma ngap gu go die. Sang hi di gang khan su ga, abu bi ya ge ame bi di gang khan do. Haw gang ma abu bi ga nyo ngwe nyo wu di, do kho la nya yen sai nyi ya zom la. Nya zom ga da gung ki ngwat da. Hok su la nya zom ga a yuk ma ngwat. Gung sho da gu da ngwat lo. Mang zo zo do yi di tiu ma kang ba chung. Hok su di cha mu la. Kang maw saw di la yen sai nyi di yo nang ga ge Moshe cha mu ding do aw die. Yesu phuk dai zi ga, Na moh nai lom than ba ngwa gang ma yen sai nyi ni she dyam da aming Moshe ji. Ngwat la we sang hi gang khan ni hok su ma ngwat. Na moh ni ng dai ba yaw hi cho ma lai la asaing yen sai nyi ni she dyam la go du nyi hwang su hang e nyi shwat su ngwa. Chang zo jen nyang ni dai zi ga, Nyi lang da cho e su ngwa di ga nyi yu, yen lo ma kwat di ze ki. Yesu phuk dai zi ga, Haw chaw cho ni tiu da nga ma yo lom yu. Haw zi di do hyaw bang ging da yo lom yu. Tiu da yam ung e ung ma ya yu gui ma die bang bo. Da yam tiu ya shan la yu gui ma die. Da yam ga, mo kung mung dan hik di, nyi ma yu yen ma lo haw yi di yo lom yu su ga, lom yu ba jong. Haw thang ni zishang jen thom ma lo ki la shaman tung di da hik di, Yesu jang shui di ngwat la we. Chang zo jen ga nya moh ni nyo la zaing do. Yesu dai zi ga, Lo shang jen ni nga jang lo nang ge. Nya moh ni a dom do go. Ka si ge di mo kung mung dan ga hi si de bang da mung dan ngwa. Nyang ga zishang jen thom ma lo ki di lo la, hok ma ya do lo. Haw thang ni tiu da yuk Yesu jang lo la nyi zi ga, Sara e, ma shi gang yo da zi cha gwa cha la? Ki cho ya sen lang ni cha mu nyi. Ki su ga da yuk ging da bo. Nang kang du yi ma wang me di, ting do dang ni chang a. Ni ka gu ga. Nyang sam zo nyi la, Yesu phuk dai zi ga, Tiu a sat, a khau, nyi shwat lang a shwat. Ma ying kang jing a kat, na ngwe na wu di phaw nyang a. Na yen kyo di na gung yang de chet dap a. Ko gu da nga ng chang gu. Ng cha cha shi la. Yesu phuk dai zi ga, Nang din je me ni lo la yo zi da nga ung lo la nyung bang ni gam di a. Hok su di nang mo kung ma zi yo yo da hok su la nga thang chang a. Haw dang gang ma nai guk zi ya thu lo. Ka si ge di nyang ga zi yo nyo sho yo su ngwa. Haw thang ni Yesu nya chang zo jen ni dai zi ga, Ng na moh ni jing dai ba. Di su da yu mo kung mung dan wang da zi so so yaw. Ng dai shi ba di su da yu mo kung mung dan wang da tho di, ngam lo ma go la u wang da zi ga ze lui. Hok su la chang zo jen haw zi hyaw kyo di, so so mau la nyi zi ga, Hok su di kyo yi zi hang hyaw da la? Yesu nya moh ni yu la dai zi ga, Tiu yom ya, hai zi ma gi bwe. Mang zo ga, da nga ni yo bwe na. Petru nyang ni phuk dai zi ga, Da nga do kho la nga moh na thang chang lo gu. Hok su la nga moh cha hyaw yu da la? Yesu nya moh ni dai zi ga, Ng jing dai ba. Da nga di a sai so sai da sai ma chang su zo ga phung bo da dang ma. Sung do u di, nga thang chang bang e. Dang da zi ai lom ma. Sung la Israel da zi ai nyaw ni su don da. Nga gang ma. Yen, ama, neu, namu, ungwe wu, yen sai nyi, lo jen, mo nyi di, tiam su hang law e. A kyu da hyo hwon hyaw kham yu la. A sai a do kang a so a lo hyaw kham yu da. Ngwo law e. Sanghyi bang nyo syo ga thang gyo la, thang gyo bang ga hyi phe ngwo da. Mawkung mungdan ga muzi ikung lung ga da hyi di napsang no ya thu lo da sibi kyam san ya diu go. Da nyi di ngwi da gyap di da hyi di hyang ving la nyamo di kyam ma nang ga. Sai napsang kau shi shen go di kai ma dom e di mu ma bo yap jo bang di nyang la nyamo di tai zi ga. Namo nga kyam be lo ge mon yi nyo namo ni jik da. Tai zi a dang de nyamo lo zang gu. Hau thang ni 11 shi shen ya 3 shi shen ni e e la hau ya dang de gu. Gashi nyen thang 5 shi shen go di e di kai ma yap jo bang di nyang la nyamo di tai zi ga. Namo chamu magon hing ma nyi gon yap jo go la? Ngamo ni hang e ma long. Nyang dom tai zi ga. Namo e hau kyam ma zang e ge. Nyen thang jwe di kyam san ga nya zi zom ni ki yu la. Muzi bang ni ki la thang thang wang su ma ya. Sanghyi wang su jwe syo okung phau kai a. 5 shi shen go di lung zi hyau bang kang mu di ngwi da yu da gyap di. Hoksu la sanghyi wang bang ga nyamo se yo da ge ngam. Ngwo law e, nyamo e da yu da gyap da yo la kyam san di lop zo di ya tai zi ga. Thang thang wang da hai bang ga da shi shen kin da zui di. Da nyi gon bu gye la nyung dau kam bang ngamo ni nyamo ya da yi phau shang de. Nyang nyamo di tai zi ga. Bui nong pho e, ng nang ni ko chu zi ma ngot. Ngwi da gyap kyo do zi ni nang gyo gu ma ngot ni. Na okung phau yu la lo lo a. Thang thang wang su ni e nang ya da yang de yi syo ng ding me. Nga ngwi ni ng o kini ko da du ng yo ma ngot ye. Ng gi yo ma ya na nyo yu zu a ngot la. Hoksu la thang gyo bang ga hyi phe ngwo da la hyi phe bang ga thang gyo da. Gashi Yesu ga nya chang lo 11 yuk di shui la Yerusalem phe do lo nye u di cho ma nyamo di lyen wi tai zi ga. Yang Yerusalem phe do lo nye hau chang su zo ga phuti bang ya di sara bang da lo ma kyau zi hyau da. Nyamo ga shi da cho. Dang dang tye zi ya gong yau bang lo ma kyau dyam la nyang ni jwang ni yuk la tap zai ma tap lang do da. Som nyi ng ni sai dui do zi hyau da. Hau thang ni Zebedi zo dang da nyang e ga nya zo dang ya da ge Yesu di du bai zo di ya sang zi ga. Nang cha o la? Hau a me bi tai zi ga. Na da mungdan ma nga da zo dang ni lo wi phe da yuk, lo yo phe da yuk sung nang a. Namo cha dung zi namo ma se. Yesu nyamo di tai ko. Ng shuk da kom ni namo yo shuk da de. Ngamo yo shuk. Ke nyamo tai. Yesu nyamo di tai zi ga. Nga kom ni namo ching yang hyau shuk da ngwo law e. Nga lo wi ya lo yo phe hyau zong bang di ng khen da tiu ma yo hau ga nga u son do di bang hi di da ngwo. Haw zi go du chang zo da tsi yuk hyaw gyo di. Nyamo haw azom ni soso nai zain yo. Yesu da nga mo ni ki yu la dai zi ga. Go nyau bang da kuan zau jen ga nyamo tho ma zau la. Ami yo bang e ni kuan yi di namo se. Namo ga husu ma ngwat da. Namo ma azai mu do me su hang lau e. Namo da ji dui do cha. Namo ma u jong do me su hang lau e. Namo da ji dui do ba jong. Kasi ge di hau chang su zo nyang pu si kam da hi di. Jwe lo zi ma ngwat. Nyo sho di kyo yu da hi di, nya gang di zi ya, pu si da zi da jwe lo. Yesu ya chang zo jen Yeriko wu ma ya tu lo di, mo jen zain mu zain chang lo. Haw u di nyo jet ai yuk cho ya ma zong do zi, Yesu lai sam hyaw gyo di nya ai yuk kai zi ga. Yen sai, Dawi alo e, nga yu e jen nai nyen a. Mo jen ga nya ai yuk di sam zo nyi ya ge zain nyo. Ngo lau e nya ai yuk ga ze kai. Yen sai, Dawi alo e, nga yu e jen nai nyen a. Yesu yap la nya ai yuk di ki lo la. Na yu ni cha kwat di cha la. Nyamo phuk dai zi ga. Yen sai, nyo jik phang di da za o. Yesu nya ai yuk di nai nyen la, nyo jik ma tan di. Hok jang nya ai yuk nyo nyang la, nya thang ma zain cha. Kashi nyamo Yerusalem ya ni lo di zanlun bom ki Bethphage wu ma zain jwe. Yesu chang zo ai yuk di hik phe nang la dai ka zi ga. Na yu hik ma da wu ma lo ge. Hau jang dui do da mau di zi zan ya. Nya lo di nyang da. Hau yi di pui lo la nga jang she lo ge. Da yuk yuk da ja ja dai di hau yi di yen sai yung cha ge di nang gat da. Hai cho ga lape dai do zi ya dai yang de bwe lo gu. Zi wun zi nyi ni hei su ng dai a. Yu a, namo da hwang di ga nu nam zi ya mau di zi tho ma ngot gu. Mau di zi zain da zo tho ma ji la na jang ma jwe lo. Chang zo dang e Yesu dai a gu mau di zi zain ya nya zo di she lo. Hau a tho ma nyamo da di mi nyu dik la. Yesu hau tho ma ji. Mo jen zain mu ga nyamo da di ya cho ma zain nyu di. Da yam ga sai ko zan la cho ma zain nyu di. Yesu da hik phe thang phe chang bang kai zi ga. Dawi da so phung ni chong go. Yen sai da nying ma jwe lo su ga nge lo. Nyang thang ma Hosana ngo ba jo. Gashi Yerusalem ma wang lo di dawu gon hu la nyi ziga, Hai suga hang ngot la? Moh jen phok dai ziga, Hai suga Galile mao Nazaret wu ma da lap e Yesu ngot. Yesu ga yen mu ma wang la, hau akhau ma ong bang wi bang li dangan kha thu diam la, ngui thai bang da ki gu ya ge, khot jau ong bang da dang li tu phan diam la. Hei su ge lai do? Yesu nyamo li dai ziga, Nga yen ni shaman dung yen ge da. Ngo lao e hau yi de kyang dau kyung zain gu. Yen mu khau ma nya jang di da nyo jet bang ya ki gyau bang li nyang gi lo nang. Phuti u jung jen ya ge mau sau lai bang ga, nyang go da mau pho di ya ge yen mu khau ma la shang jen gai nyi. Dawid a lo ni chung go. Nyamo nai yo la? Nyamo cha da ye ne nang a kyau kyo la? Ge la nyang ni nyi. Yesu phuk dai ziga, Kyau kyo. Zunyu ya ge zu shang jen da, chung doi ya phuti da hi di kyau do, ge zi ma ngap yu di e. Yesu nyamo di to kho la, hong ma ya thu la Bethani wu ma danyen yet kho. Nung nap hau wu phe ya nyang dau lo di wom yu. Hau u di cho yam ma mai phang da zaing di nyang la, e yu di hau a zaing ma a hu ma lai la cha e ma nyang. Nyang hau sai zaing di dai ziga, Nang ma kha na me a shi ma shi ba jong. Mai phang zaing e hou jang kyuk dia. Chang lo jen hau di nyang di zaing mau. Hai a zaing hau jang cha mu kyuk diam la? Ge nyamo nyi. Yesu phuk dai ziga, Ng namo ne jing dai ba. Kham khe zi ma bo lom jing di ga. Hai mai phang zay ni ng kwot de namo yo kwat ta. Hau tho di ma ko hai bom di nang thom ma yui wang a ge tai di yui wang lo ta. Namo lom jing nge ya dung di dung ya dung zi yo ta. Yesu yen mu ma wang la jao nyi di, pudi ujung jen ya Jiu jen da ziki jen nya jang ni la nyi zi ga. Nang ga cha amei ya hai zi zain ko la? Nang ni hai amei hang di? Yesu phuk dai zi ga. Namo ni ng daja nyi yu ba. Hau i di namo yo ta kyo di, cha amei ya ng hai i di ko zi namo di ta kyo ta. Yohan da jinyop ga, kaphe ya lo, mokung ma ya la, diu ma ya la? Nyamo nyang chang zain hyam go la dai zi ga. Mokung ma ya, ngwa n la. Yamo dai ya, osu di namo chamu ma lo. Ngo lao e diu ma ya ng ya, yang mo jen ni gyuk cha. Kasi ge ni nyamo ga Yohan lape ngo zi lo. Hosu la nyamo Yesu di dai zi ga. Ngamo mase. Hau tang ni Yesu dai zi ga. Ng hai zi cha amei ya ko i di namo di ma ta kyo. Namo kasi ngam go. Diu da yuk ma zo ai yuk yo. Zo jang e la zo e khin ik zibi kya ma mu e zu ya ge tai. Zo mon ga ng ma me e. Ge la we inge tai la kyam phe e. Hau tang ni u ga nge a yuk di e hu ga dang de tai. Nyang ga e da. Ge la ma e. Hau ai yuk ma ka yuk ga u o cho chang ko la? Zo mon ngo. Ge nyamo dai. Yesu nyamo ni phuk dai zi ga. Ng jing dai ba. Khing kyi bang ya ming nyi jen ga namo da hik phe mang so mung dan ma zain wa. Kasi ge di jinyop sara Yohan jing cho she i di namo ma jing. Khing kyi bang ya nge nyi jen ga hau i di jing. Namo hau i di nyang la we nyang di jing da hik di, namo inge ma tai. Ko diu dang diu di gyo yu ge. Yen sain da yuk zibi kyam ba zung do lo la? Yam lan ya kyam kyam zibi nya zwang e diu do la diu zam e tung do. Hau tang di kyam zui da bang ni siu di do ko la ma we phe lo. Ashi nyi nyo jue ni hung ma da. Ashi hyau yu da hik di nya jik dui jen ni kyam ma nang ga. Kyam zui bang ga jik dui jen ni nyi la. Da yuk di ba. Da yuk di sa diam la. Da yuk di luk zan ya zain tu sa diam. Zai hik phe tho ni nyo da jik dui jen ni nang ga la we nyamo ga hik di a gu zain ko. Tang tang ni nya zo di ga phau nyang da ge ngam la. Nya zo ni nang ga ngo la we. Nyamo hau zo di nyang ni hai su ga yen zi zom da su ngo. Nyang ni sa la nya yen zi yang yu go ge hyam go la. Nyang ni kyam nge phe she tu la zain sa diam. Hau su la kyam sain dum jue lo di, hau bang ni kasi kwat da la? Hau long bang di nyang jeng mon diam da. Ashi nyi nyo jue di nyang ni ashi yo di bang go yuk di hau kyam che ngo do da. Yesu phuk dai zi ga. Jomo sau ma lai do zi ma ngap ku go di. Yen zuk bang kyen diam luk ga yen thung luk zain boi lo. Hai zi ga yen sain gang ma boi la ya hik khom ma mau pho zi ngo. Hau su la ng dai ba. Mang so mung dan di namo jang ma ya yu diam la hau da ashi yo di bang ni di diam da. Hai luk tho ma gyo su ga di diam la. Hang tho ma gyo la we phi su niu diam da. Hau dang diu di pudi ujung jen ya Pharishe bang hyau gyo di, nyamo ni diu la dai zi zain se gyo. Nyang ni nyik da zi yom ga la we, mo jen ni nyamo gyu, kasi ge ni nyang ga lape ngo zi di nyamo jing. Yesu nyamo ni dang diu ya dom phuk dai zi ga. Mokung mung dan ga zo hik di nyi hwang boi kwa da hwang di da yuk ya diu go. Hau nyi hwang boi ma ki da da bang ni dom ki da hik di jik dui jen ni nang ga di nyamo ma di. Haw thang ni ko diu cik twi tom nang la tai zi ka, nga zo syo. Die son do ko. Niu e nyiu do da kaung nyau e sat ko. Tang a ya si zo ngo ko. Nyi khwang pwe ma tai di lo ke. Ngo lau e nyam o cha hye ma nang la tsaing thu lo. Tayu ka dan phe, ko diu tayu ka sing yi kwat lo. Nyi shi da. Bang ka nya cik twi jen ni nyi yu la jung la sa dia. Hwang di ka sasa nai yo la. Nya ja zo jen ni nang ka la diu sa bang ni mo nang. Haw thang ni nya cik twi jen ni nyi khwang pwe si zo ngo ko. Ngo lau e ki do bang ya ma mon. Chokang khang mu ma nyi bang tang a di nyi khwang zo shu kyop ma ki khwang ke. Cik twi jen ta liu ma tsaing thu e la nyang ya nyang bang ya ki ma ki tang a di ki lo la. Haw nyi khwang pwe ma diu ding wa ko. Hwang di ka bing wu di e yu di nyi khwang pwe di mi ma wa su tayu di nyang. Huk su la nyang ka. Pui nong bo e, pwe di mi ma wa ze hei ma ka su lo la ke nge. Haw su ka cha ma da tai lo. Haw su hwang di pho ka nya cik twi jen ni nya ki lo di twi la nge phe mau chwa dong ma kyo da ma ke. Haw jo ya ma ngau di ngau nap ya zui ki chap lo da. Ki yu bang nyo la we. Ken yu zi ma nyo da. Haw thang ni Pharishe mo thu lo la Yesu da dang ma khasu yabo hwan da cho hyam go nyi. Nyam o da chang zo jen ya Herodiya bang ni Yesu jang tsaing nang ka. Sara e, nang ching cho ni king tatai zi ngam o se. Diu nyo no ni ma khen khen mang so o khi di ching da cho ni jiao. Uk su yo ma ya nang ngam khi di ngam o ni tai kyo a. Kesa di khung kat ta zi li bo la ma bo la ngam o ni tai kyo a. Ngo lau e Yesu nyam o da e nye lung cho di se la tai zi ka. Ki kon ko bang e ng ni cha mu shi yu ko la. Haw khung ka da ngui ding ka da kyap chi yu yu a. Nyam o ngui da kyap chi thu lo di nyang dum phuk nyi zi ka. Hang kung lo ya ke mo sau dap la? Kesa. Kesa. Nyam o phuk tai zi ka. Haw thang ni nyang nyam o ni tai zi ka. Kesa zi ngo di nyang ni di a. Mang so zi mang so ni di ke. Haw dang hyau kyo di nyam o mau la nyang ni to kho la tsaing thu lo. Dui do cho di ma lom da Saduke jen haw nyi yo nyang Yesu jang lo la nyi zi ka. Sara e, Moshe tai zi ka, nyi khwang ku da tiu da yuk zo ma po shi lo di nya anu chok tom shu la amang da ashi zo ba chung ke. Kashi huk de amang anu nyet yuk ngam o mai nyi. Sang hi ayuk nyi khwang la zashang ma po po shi lo. Haw chok mu ni anu tom shu. Huk su ai ayuk e som ayuk e zo shu. Nyet yuk je sho tsaing zo shu. Thangthang ni hav ame pi e shi lo. Hoksu la tui do lo uri, nyet yuk ma hang yensaing nyi ngot da la, nyamo ga dang a mo ya phing hwang ku. Yesu phuk dai zi ga, Namo ga chomo sao di e, mang so da yom so di e, mase la sho zi ngo. Shi bang dom tui do lo di. Nyamo ga mo khung liu wan, bang de ngo la nyi hwang zi. Di zo zi ma bo lo da. Kashi shi bang tui do zi a sen la, mang so dai zi mang ap yu go de. Ng ga Abraham da mang so, Isak da mang so, Yaku da mang so ngo. Nyang ga shi bang da mang so mang wat. Tui nyi bang da mang so da ngo. Hav thang ni mojen hav di hyau gyo di nyang jao da cho gang ma mao, Saduke mo da dang ni dai nu zi, Pharishe mo hyau gyo di, nyamo zaing lo la, nyamo ma di sara dayuk nyang ni shi yu zo di ya nyi zi ga, Sara e, di ma se ku da di ga khaku ngo la? Yesu phuk dai zi ga, Hav na yensaing mang so di, na nai lom dang a, na nyet nai lom dang a ya, nang do laing zi dang a ya, nang chet dap cha. Na yen gyo di, na kung a dang de chet dap cha ge zi ga, ding dang ma ku thang la, di ya la be jen da shao cho a pom ngo. Kashi Pharishe mo hwom yi ma Yesu nyamo ni nyi zi ga, Namo ga Kristu di khasang am go? Nyang ga hang zo ngo la? Dawi da zo ngo. Nyang nyamo ni dai zi ga, Hoksu la Dawi ga gin shang dio ka di zi hyau la, nyang ni yensaing ge lui la. Hav yensaing, nga yensaing ni dai zi ga nyang ni, na she u di na ki o ma ng do sho lo yo phe zung do. Hoksu Dawi ga yensaing ge lui di, nya zo khasi yo ngo da la? Hang e dang da khon yang ma yo du lo la, hav nyi yo ma ya hang e cha dang ma wom nyi lo. Hav thang ni Yesu ga mojen ya ge nya chang lo jen ni dai zi ga, Mosa lai bang ya ge, Pharishe mo ga Moshe da dang ma sung do. Hoksu la nyamo dai cho khang mu, gyo la chang kwa ge. Ngo di nyamo kwa de a chang kwa go. Chamu ge di nyamo dai de nyamo ma zaing kwa. Nyamo ga di da yo wan di, go yu ko tha ma ki di la, nyamo ga lo nyao ya yang ma me thung dan. Nyamo zui da mu dang a, sabi nyang da hi di kwa. Nyamo ga di gwi zo ya ge, di thang ban dam hin hin zaing kwa. Poi ma ki thang cho yo, ni jung ma ki thang zung ku ma zaing zung me, kai ma phao nyang zi ya, berian la sabi sara e ge lui da yi di nyamo zaing o. Namo ga sara ng a lui nang go. Chamu ge di namo da sara ga, dayuk gin ngo la. Namo dang a ama aniu da ngo. Nyi jang tho ma hang ni e u ng a lui go. Khasi ge di namo ma, mo khung u dayuk gin da yo, sai u jung ge lui da zi a o go. Khasi ge di namo ma, Kristu ge da u jung dayuk da yo, namo ma ze ku me su, namo da chang lo do da. Asang yang kung ni chung do me su ga, o ma gyo zi hyau da. Asang yang kung ni nye ma kyo su ga, chung do zi hyau da. Ki gwan kwa da Pharishe ya di sara mo e, namo ma dan zi ngo. Namo ga tiu jen mo khung lo da khom di nyi do. Namo nya e ma wang, wang lo da bang ni e kyam do. Ki gwan kwa da Mosa lai bang ya, Pharishe mo e, namo ma dan zi ngo. Chang zo tayuk yo do syo nangmo ga thom chyo, jing chyo kyop hyo ye ngwat law e. Chang zo ngwa thang di nangmo tho di ai hwan se syo mung nyi thom lo do nang. Nyo che da chyo she bang e, nangmo ma dang zi ngo. Yen mu ngin yu la mokhi su ga hau dang ni ma ding no. Yen mu ma da hin ya mokhi su ga nya mokhi dang ni ma ding ma gi ngo. Ko la nyo che bang e, hau hin yi zing ga nang da yen mu ya ge hin ga ka zi ze gu la. Zai nangmo ga, hang law e pon ya mokhi di hau dang ni ma ding ni e ma cha ngwat law e. Pon tho ma chung shuk ngin yu la, mokhi di ga hau yi di ding cha. Nyo che bang e, hau chung shuk di zing ga nang da pon ya hau chung shuk ga ka zi ze gu la. Hok su la diu tayuk hau pon ni ngin yu la mokhi di hau pon tho ma chung shuk dang a di mokhi zi ngwat gu. Hau yen mu ni ngin yu la mokhi su e, hau zi ya hung ma ngin mang so da ngin ni mokhi gu. Mokhung ngin ya mokhi su e, mang so da hwang di dang ya hung ma zung da su di mokhi gu. Gi gwan gwat da, ma sa lai bang ya, Pharishe mo e, nangmo ma dang zi ngwat. Nangmo ga shom nam hu hyang nien sui che ma da si bom da bom gat law e. Hau di ma bo yaw gyen zi ya di jing chyo nai nyen zi ya lom jing chyo di nangmo zang do ko. Nangmo ga si bom da bom di e, di di e ma nge nge chang ding cha. Nyo che da chyo she bang e, nangmo tep di gan diam la, ko la u di ga zang nyau diam. Gi gwan gwat da, ma sa lai bang ya, Pharishe mo e, nangmo ga ma dang zi ngwat. Nangmo ga hu ban ni a tho be zang che, nai lom khau ma ga lwat zo lwat shuk zi ya, nyo no zi ya, yo da zi yo ya ding chyo. Nyo che da Pharishe mo e, khu ya ban ni a khau be shi chi ya, hok su di nge be e lo shang da. Gi gwan gwat da, ma sa lai bang ya, Pharishe mo e, nangmo ga ma dang zi ngwat. Nangmo ga shakwi jwat do da lo bya diu go, nge be yung law e, a khau ma ga she yaw mang bo bya ding chyo. Hok ya dayang de nangmo ga nge ma diu jen hin ma dan de ngwat law e. Nangmo da a khau ma ga gi gwan gwat zi ya ge ma shuap da yaw no yo bo ya ding chyo. Gi gwan gwat da, ma sa lai bang ya, Pharishe mo e, nangmo ga ma dang zi ngwat. Nangmo ga lap be jen da lop di si la, dan bang da lop di zang shung la, nangmo dai zi ga, yang ko phau thi mo zai ni nyi ya lap be jen da sui hwa yi ma bo da zi ma ngwat ge dai. Hok su lap be jen ni sa da, zo jen ngwa yi di nangmo nyang gang jing ga nyi. Hok su la nangmo e, phau thi mo da yaw no ding syo zang gwat ding ge. Lam nyi e, yui mu sa nya mo e, mu nyi tho ma jing dai ma ya ka su yo lui go da la. Hok su la, lap be jen ju yi bo bang ya, ma sa lai bang ni, nangmo chang ma nang ga la. Nyamo ma dayam ni zang sa diam, dap zai ma dap lang. Dayam ni di jung ma ba jing la da wu thang ni da wu zang shu shi. Hok su, dan su Abel, sui ma ya hau yen mu ya ge pon chyo ma nangmo sa da, Barakiya da lo Zekariya, sui jwe syo nyi jang tho ma hwa diam, dan bang da sui dang a nangmo tho ma gi do da. Nangmo ni jing dai ba. Haw cho dang a, ha sai ma bang jak ma jwe lo da. Yerusalem e, Yerusalem. Lape jen ni sa tiam la, nang jak ma nang ka bang ni luk zan ya. Tu sa da wu e, kyo zan ka. Kyo zo jen ni nya dong khao ma hyui sai de nang zo jen ni ka yo la hyui sai me ne nang ma kyo. Yu a. Na yen mu ka cham diuk diuk nye jo ko gu. Na mo ni tai ba. Yen sai na nying ma jwe lo su ka nge lo ge ma tai ta chang ge shi ma yang ni ma nyang lo da. Gashi Yesu yen mu ma ya tu lo di, chang zo jen ka haw yen mu di tun shet da hik di nya jak ma zaing lo. Nyang tai zi ka, hai zi dang a na mo nyang ma ngot ye, ge nyi. Ng jeng tai ba. Hai luk di ma tyo tyo. Da lom tho ma da lom. Ma ki do lo sho, tyo pi tiam da. Yesu zan lun bom tho ma zong do di, nya chang zo jen nya jak zik ya zaing yui lo. Nga mo de tai kyo a. Haw si ka nam bwe lo da. Nang jwe lo da zi ya ke mungkan thang da di, cha a lo tu lo da la. Yesu phuk tai zi ka. Hang e na mo ni cho wang ma shui wang ba jong. Zai ge tiu nyo sho. Nga nyen ya tu lo la ng ka Kristu ngo ge. Cho wang zan shui wang da. Meng zan go zi ya. Meng tyo da liu. Na mo hyau gyo da ngot la we i nyet a nyo go. Haw yang de zi ka bwe lo da. Ngot la we thang thang bu nyi ka ma ngo shi. Tiu nyau da nyau ya da nyau. Mung dan da ku ya da ku che son go lo da. Meng e tyo lo da. Phang khau gyo zi ya. Mong nyi dui zi. Jo yo khang mu bwe da. Hai zi ka yau ken shang sen hi zi dang wa shi. Haw thang ni. Nya mo ka na mo di. Shang sen zi hyau da yi ma kyau tiam la. Shu shi la sa tiam da. Haw u di. Tiu nyo sho. Lom jing cho ma ya. Nong dom lo la. Nyang chang nyang, phan yen go la hing go da, lape hwa jet nyo syo tu lo la, nyo syo di cho wang shui wang da. Ni ma chi da mu je lo da yi ma ya, nyo syo mo da jet dap nai lom jam lo da. Ngot lao e tang tang jwe syo ren su ga kyo yu zi hyau da. Hau mung dan da gao yi dang ni, jiu nyau kang mu hi di kang jeng bwe ba jung, nyi jang gon ma dai hu cha da. Hau tang ni tang tang bu nyi jwe lo da. Lape da ni e dai do lu tyo da a cho a jo zi ga, hau ging shang jo yo ma yap jo zi di namo nyang da. Mau sau ngap su se gyo ba jung. Hau u ni Yuda mau ma nyi bang ga bom phe phang lo ba jung, yen kung ma nyi su ga nya yen zi yu da zi ma gyo lo lo ba jung, dan ma nyi su e nya di mi yu da zi ma tau lo lo ba jung. Hau bu nyi ni zi shang gung ngo bang ya nau shuk zi shang yo da ngwe mo ga so so yau da. Ngot lao e hau shi shen ga chung ya ke no bu nyi ma ngot ba jung, mang so di shiman dung nyi ke ka si ke ni mau tu nyi zan ma ya khnyi jwe syo ma bwe gu, tang phe ma bwe lo da shang sen ga hau bu nyi gyo di bwe lo da. Mang so ga hau bu nyi shung di gu, nyang u su ma kwa di ga hang e ma yo luik da. Ngot lao e nyang kyen do bang hi di, mang so ga hau bu nyi di shung di da. Hau u di, da yuk yuk namo di, yu a Kristu hi ma nyi, ti ma nyi, ge lao e a jing go. Ma ying da Kristu jen lape hwa jen tu lo la, kyen do bang ni yang, cho wang yo lo wang syo, a lo zai mu ya mau lo mu gwo hiu da. Yu ang namo ni u lom dai do. Huk su la da yuk yuk ga, namo di nyang ga, man dia ma nyi ge dai di e namo a lo go. Nyang ga kau lung ma nyi ge di e, hau yi di a jing go. Cham mu ge di bui tu ma ya bui wang jwe syo bang nang da mong nyo nyi te hau sang su zo jwe lo da. Mang jo da jo yo kang mu lang da e huk ma zain lo da. Zai hau shang sen da bu nyi lai lo tang ni bui e sing sing no la, lam mu e ma zo lo da ki e mau kung ma ya gyo la mau kung yom so non da. Hau u di sang su lo da a lo ga mau kung ma tu lo da. Huk jang nyi jang tho ma da di nyau kang mu ga kung nyi syo tang tau u jang, hau sang su zo ga la bu zai mu mo nang la nya liu won bang di nyi jang nyi tung phe nang la. Nyi jang da tang ma ya go du da tang jwe syo nyang kyen do bang ni shui zain da. Mai phang zai ma ya hyu yu ge, hau da a hu do la a nyuk tho lo gu ya, zan wang lo gu zi di namo se. Hau ya da yang de namo ga hau bwe lo cho da nga di nyang ni, hau shi shen ga ni lo la, nyang ga kum dong ma ni lo gu yi di se ge. Namo ni jing dai ba. Ha sai ma tang shi di, hau bwe lo da cho da nga ga bwe lo da zi so nyi ge. Mau kung nyi jang lai lo lao e, hai nga dang ga ma lai lo da. Hau bu nyi ya shi shen ni ga hang ma se. Mau kung liu won bang ya nya zo e hau yi di ma se. Hau yi di u ging da se. Sang su zo dum di da bu nyi ga no a zai di de bwe lo da. Ji ma nau shi di diu jen ga no a ji sang po ma wang lo bu nyi jwe syo, zo shuk nyi huang zi nyi di zo gwo nyi la, ji nau lo la da nga yi di kyo lo syo, nyamo ma so ma tam za nyi. Hau sang su zo dum jwe di di hau ya da yang de bwe da. Diu a yu da ge dan ma mu zui nyi di, da yuk di shui lo la da yuk ga nye jo da. A me bi a yu da ge won mo nyi yi ma ya, da yuk di shui lo la da yuk ga nye jo da. Huk su la namo da, yen san ka shi shen ni di da zi ma se la zung nyi ge. Huk su yi ma ya, yen san ga nye ni hau kau su lo da da shi shen se di ga, Nya yen ni ma yo lo. Wang tyo lo syo zung i da zi namo se ge. Hoksu yim ma ya namo e si son kwat ge. Kasi ge di namo ma zang so da shishen di chang su zo jwe lo da. Hoksu di lum luk la Ju yi bo da ji dui ga hang wo la, hau su ga go du da ji dui mo ni gon da zi ya. Shishen jwe di zonom di da hi di tiu do su ngo. Nya yen san jwe lo di lum luk luk ko nye di lo nyang ju da ji dui ga nge lo. Ng namo ni jing dai ba. Hau yen san ga zi yo da nga tho ma gon su. Nya ni kwat nang da. Hau ji dui ga ma ki su ngo di nga yen san lo da zi nyang shi ge ngam zo nye. Go du ji dui chang jan di ba yi ye bang ya da ge zo shuk la nye. Hau ji dui da yen san ga nyang ma ngam da bu nye ma so da shishen ni dum lo da. Nyang ni jap ching la ki gon kwat bang ya da ge do da. Hau yi ma ngau di ngau nap ya zui ki chap lo da. Hau shishen ni, mokung mungdan ga nyi bung chi la, zalu sai di ze e da zi nyi da tsi yuk ya du go. Nyamo ma ng yuk ga yi, ng yuk ga zain go. Ko bang ga nyamo nyang da nyi bung ni chi la, ngon la we tsu di ga ma zain chi. Yi la Ju yi bo bang ga, nyi bung ya da ge tsu tuk zain chi. Gashi zalu sai ga she nyi yi ma ya, lang cha la nyamo zain ye mui jo. Gung gam ni ga, zalu sai jwe lo gu nyang ni ze lang da zi to ge, ge ka nye. Hau u di zi nyi da tsi yuk to la, a sa nyang da nyi bung zain tuan. Ko bang ga nyamo da nyi bung shi lo la tsu da zi gam di ge ge yik bang ni sang. Yik bang ga, ngamo ya namo hi di ma tam ma be. Ung bang jang ma namo nyang e wi ge ge dai. Nyamo tsu wi e u di, zalu sai jwe lo. Tsi tsuan ngo da zi nyi ng yuk ga, nyi hwang bwe ma nyang ya da ge wang lo la, hau kom ni nyi jam gu. Tang ni zi nyi jen jwe lo la, yen san e, yen san e, kom pang di ya ge zain dung. Ngon la we nyang puk dai zi ga, ng namo ni jing dai ba. Ng namo di ma se. Hoksu yi ma ya, hau bu nyi ya ge shishen ni namo ma se la, zung nyi ge. Zai, mokung mungdan ga diu dai u gyung su lo da la, ji dui jen ni ki la nya yang di kyau do ko yang de ngot da. Nyang ga nyamo yo da yom ni dang la, da yuk di ngui ng jui, go du da yuk di ngui ai jui, tang tang da yuk di da jui di ko la. Hau jang nyang ga gyung su lo. Hau jang ng jui yo su ga tu lo la hau zi ya sing yi ko la ng jui mya lo. Ai jui yo su e ai jui a myat yo. Ngon la we da jui yo su ga nya yen san da ngui ni nyi jang ma diu nyop shung do. Da yo nyang tang ni hau ji dui jen da yen san ga, dum lo la nyamo di sing yi jen lo suan. Ngui ng jui hyau yu su ga go diu ngui ng jui chi di die. Yen san e, nang ng di ngui ng jui die, yu a go diu ng jui a myat yo gu. Nya yen san puk dai zi ga. Ngot gu, gi la lom luk da ji dui e. A yang da mau ma lom luk gu la, a yang nyo sho tho ma nang ni gwan nang da. Na yen san gau yi ma bo a. Hau tang ni ai jui yo su e dum jwe lo. Yen san e, nang ni ngui ai jui kyau do. Yu a go diu ai jui a myat yo gu. Nya yen san puk dai zi ga. Ngot gu, gi la lom luk da ji dui e. A yang da mau ma nang lom luk gu la, a yang nyi sho tho ma nang ni gwan nang da. Na yen san na gau yi ma bo a. Ngui da jui hyau yu su e dum jwe lo la. Yen san e, nang ga yau da diu da yuk ngo la, nang ma kyo ma ya yom yu da, ma san do ma ya zan yu da zi ng se. Hoksu ng gyuk la, Na ngoi jui, da jui ni nyik jak madu nyop shung do. Yu a, na ayang jo shi. Yensai dom tai zi ga. La la ma lyung la ji dui e. Ng ma kyo ma ya yom yu da zi ya ge. Ma san do da yi ma ya zai yu da zi nang se nye. Ho su yi ma ya nga ngui ni ngui ji ma yo zom nang do da la, nga ngui da bon zi ni e, ngui li ni e, dum yo dau yu da. Ho su nya jang ma da ngui yu la, da zi jui yo su ni di ge. Ka su ge ni yo bang ni lung di da la. Myang ma ga ze nyo lo je lo da. Ngot lao e ma yo su jang ma ya ga, nyang yo ya yo zi di, yu diam di shi da. Ho ma lyung ji dui ni ga, nge be sing sing no yi ma du ga ge. Ho yi ma nyang ga ngau di ngau nap ya ge zui ki chap lo da. Hau sang su zo ga, nya phung bang la. Mo kung liu wan bang ya gyo di di. Nya phung bo da tang ma zong la. Tiu nyau khang mu ni nya hi khon ma zaing do da. Hau u di nyang ga yang yu su ga yang ya shabe di kang do de nya mo di ko do da. Nyang ga yang ni lo yo phe, shabe di lo wi shop phe do da. Hau di hwang di pho ga nya lo yo shop phe nyi bang ni, nga u, jang ma ya shaman zan yo bang e lo ge. Mau tu nyi zan ni ya son do da mungdan aso alo di zaing kham yu ge. Ka si ge di, ng wom yo di na mo ng ni zo nom di. Ng bung u do yen di na mo ng ni bung dai. Ng shachen ngo u di na mo ng ni gam huo. Ng no ngi di na mo ng ni zaing tiang. Ng ji she di na mo ng ni shuk da ji di. Tung lung ngi di na mo ng ni zaing guam. Hau u di dan bang ga yensaing e, nang wom yo di nga mo khanam zo gu la. Ji she di khanam gam shuk gu la, nang bung do yen di nga mo khanam bung dai gu la. Shachen ngo ni khanam gam hwat gu la. Nang no hiau zi ya, tung lung ngi zi di nga mo khanam nyang la guam gu la. Hau u di hwang di pho ga, ng jing dai ba. Hai nga aniu mo ma, ngi thang su da yu di na mo ko zi ga ng ni ko zi ngo gu. Hau thang ni, nya lo wi shop phe ngi da bang ni, nung khon phu bang e. Ng ya gang la. Yu gom liu ya nya liu wan bang hi ni son do da. Ma jom ngi ma wang lo ge. Chamu ge di, ng wom yo u di na mo zo nom ma de. Ng ji she u di na mo ng ni ji ma de. Ng bung do yen di na mo ng ni bung ma dai. Shachen ngo di na mo ng ni ma gam hwat. Ng no hiau zi ya tung lung ngi u di na mo ng ni ma zaing guam. Hau u di nya mo ga yensaing e, nang yo zi she zi, bung do yen zi, shachen ngo zi, no zi, tung lung zi, nga mo khanam nyang la nang ni ma phu si di la. Hwang di phuk dai zi ga, ng na mo ni jing dai ba. Ngi thang su da yu di na mo ma ko zi ga, ng di ma ko zi ngo. Huk su la nya mo ga. A chai a do shang sen yi ma wang la dan bang ga. A chai a do gang dui yi ma hiau wang da. Yesu hai dang dye tai di, nya chang lo jen di phuk tai zi ga. Ai nyei thang ni, hau lui ka boi ngo zi namo se nyei la? Sang su zo ka tap lang zi hiau da hi di kiau diam zi hiau da. Hau u di phudi u jung jen ya, zaki jen ga, phudi zaingmu Kayapha da yen ma, zop hom la, Yesu di zik ya nyik la, sat da zi zaing hiam go nyi. Boi yo di ma ngo ba jong. Di hu do ma be ge nyamo di tai. Yesu ga Bethani ma mangkang dap su Simon da yen ma nyi. Yesu zo zo da zi zong do di ame bi da yuk, so so phau da hiang su bo luk jwang chiu da gu yu lo la, nya u lom ma hua gat di. Chang lo jen hau di nyang ni yu nai yo la. Chamo ayo ge ko diam la? Nyamo nyi. Hau tsu di phau nyo sho ya ong lo la. Ngui di nyung bang ni gam di ge. Yesu hau di se la nyamo di tai zi ga. Chamo hai ame bi ni lo yau la? Nyang ang ni ki hi di a kwat ku. Nyung bang a namo ya ajang nyi, ngo la wang ga namo ya ajang ma nyi. Hai su di nyang nga kung ma jwat di zi ga. Ng ni ba nyop la hi di son zi ngo. Ng namo ni jing tai ba. Mungkan gon ma hai kau yi dang. Tai hu lo di. Nyang ni so nyi da nyen shang nyang. Ko cho di ta kyo da. Hau u di chang lo da si ai yuk ma bo, Yuda Iskariot ga, phudi u jung jen jang ma e la. Ng namo lo ma Yesu kiau di di. Ng ni namo khanyo dik da la? Nyamo ga nyang ni, ngui kyap 30 son di. Hou ma ya Yuda Iskariot ga Yesu ni yo kiau diam da cho hyo nyi. Bi ching ma bo odyo zo boi da thang hik a nyi di. Chang lo jen Yesu jang lo la nyi zi ga. Lui gat boi zo da hik di nang ngamo di kama son do ding nang me la. Nyang tai zi ga, hau u gong ma diu da yuk da yen ma lo la. Sara tai ga, nga shi shen ni gu, na yen ma. Ng nga chang lo jen ya lui gat boi zo da ng tai ge. Chang lo jen ne Yesu tai gat a gu ko la, lui gat boi di zaing son do. Nyen thang jwe di nyang ga da si ai yuk mo ya da ge. Wom ju ma nyi di. Nyang dai zi ga. Ng cing dai ba, namo ma ya dayuk ng di kyau dyam da. Chang lo jen nai saso kok zi ya, dayuk ya dayuk nyang ni zai nyi. Yensaing e, ng ngot da la, ke nyang ni nyi. Yesu phuk dai zi ga. Hai pan ma ng ya da ke lo lap su ga ng ni kyau dyam da su ngo. Lai do zi ya dayang de, sang su zo ga ko ting lo cha. Ngot lao e, hau sang su zo di kyau dyam su ga matan zi ngo. Nyang ma ku lo ya nya hi di ze gi da. Hau u di kyau dyam da su Yuda e nyang ni dai zi ga. Cing ngo la yensaing? Yesu phuk dai zi ga. Ngo, nang nya ngo ke. Nyamo wom zo nyi di, Yesu ga onyo yu la shaman tang ni ki la chang lo jen ni di u jang dai zi ga. Yu zo ke. Hai zi ga nga gung ngo. Zai kom ni e yu la jeju chung tang ni nyamo di di u jang dai zi ga. Namo da nga hai zi shuk ke. Hai zi ga nyo sho mo yau no kyo dam di hyau da hi di yau tu dia. Nga su ya ko do tang chap ngo. Ng dai ba nga u da mung da ma namo ya da ke zabi sai di hyau shuk da bu nyi che sho hai zabi shi ma zing ma shuk lo. Hau tang ni nyamo chung twe da ku chung la zan lun bom phe zaing tu lo. Hau tang ni Yesu nyamo di dai zi ga. Khinyen namo da nga ng ni dyam ko da khasi ke di yang yu su di ng ba sa la, yang phung ma da yang ga dyo lo da ke lai do. Ngot lao ng dui do tang ni, Galile mong ma ng namo hi phe lo lang da. Petru phuk dai zi ga. Da nga mo nang ni dyam ko lao e ng ga khan na me ma dyam. Ng namo ni cing dai ba. Khinyen nyang kyo ma tuan shi di, nang ni som lai he dyam da. Ngot lao e Petru khing khing dai zi ga. Ng nang ya da ke shi cha lao e, nang ni ga ma he dyam da. Godu chang zo da nga e agu hoksu da e. Haw tang ni Yesu chang zo jyen ya da ge, Getsemani joyo ma joe la, nyamo ni tai zi ga. Ng tim a shaman lo dung nyi ni, hing ma zung lang ge. Haw u di Petru ya Zebedi zo dang ni nyang ya da ge shui la, nyang ga gok zi ya e nyet nyo nyi. Haw tang ni nyang nyamo ni tai zi ga. Nga nai lom shik ba ge nai gok nai ngi nyi. Ng ya da ge puk so lai mu nyi ge. Homa ya da tong lo shi la, nya nyo no gop la shaman dung zi ga. Nga u e. Kai boi ngo ni ga. Hai kom ni nga chang ma ya lai lo nang a. Ngo lao e ngo khit ya ma ngo. Nang ngo khit ya ngo ba jong. Haw tang ni chang zo jyen jang tau lo di, nyamo zan ye jo yi di lo nyang di. Namo ng ya da ge da shi shan e ma yo zan zung nyi go di. Ge Petru ni nyi. Shi u yi ma namo ma wang lo ba jung shaman dung nyi ge. Dio ga me ngo lao e kung sho ga yom no nyi. Nyang zai ai a laing dom e la shaman dung. Nga u e. Hai kom ni ng ma sho. Nga chang ma ya ma yo lai lo ngo ni ga. Na i nge ngo ba jung. Da laing dom tau lo di, nyamo nyo gok di la, dom ye jo yi di lo nyang. Hoksu la nyang nyamo ni to ko la, som a laing dom lo la, a kang a gu dung nyi. Haw thang ni chang lo jen jak dom taw lo la tai zi ga. Kashi namo ga lalai si ye jo go de. Yu a haw sang su zo di, yaw no won bang lo ma kyaw dem la shi shen jwe lo gu to ge. Yang zain lo go. Ng ni kyaw dem da su jwe lo gu. Yesu tai nyi shi di, chang lo da si ai yuk ma bo, yu da jwe lo. Nyang ya da ge, pudi ujung jen ya mo jen da zagi jen, nang ga da sham, dung gu chi da jiu mo nyo sho, nyang ya di lo. Kashi nyang ni kyaw dem da su, wu so di do zi ga. Ng blo tan su ngo. Nyang ni nyi yu ge. Yuda ga Yesu chang ma chot e la tai zi ga. Nge lo ba jong yen sai e. Ge sang la bulot dan. Yesu phuk tai zi ga. Pui nam pho nang ko cha zi di ko da. Nyamo ga Yesu di zain dap nyi. Haw u di Yesu thang chang su da yuk, nya sham she la, pudi ujung da ji dui di zan la, nya no jet ya. Na sham ni jang ma sang do. Ge Yesu nyang ni tai. Sham she bang da nga ga sham ya dio bi zi hiaw da. Nga wu di shaman dung di nyang dalain dam liu wan bang da sai dap ma sai. Nga chang ma nang di da zi nang ma se di. Huk su ko di hai cho yo bwe da ge lai do dang ga. Ka su yo nyung lo da la. Haw u di Yesu mo jen ni tai zi ga. Namo ga ng ni kyang dau ni nyi de nyi da zi sham dung gu ya di lo de nyi yau nyi. Yen mu ma chau la sung do de namo ng ni ma nyi. Ngon la we hai zi da nga ga la be mo sau nyu lo da hi di ngo. Haw u di chang lo jen nyang ni tiam ko la da nga zain chang lo. Yesu di nyik bang ga, mau sau lai bang ya zagi jen hom ye ma, pudi ujung Kayapha chang phe, nyang ni shui wang lo. Petru ga, nya thang ma we we ma ya chang lo la. Haw thang ni pudi dai mu kan tho ma wang lo la, bwe cho se da hik di, zung bang ya da ge zung do. Pudi ujung jen ya nai bo da hom gon ga, Yesu di yo sa tiam sho, nya cho ma ying kang jing zain hio. Ma ying kang jing nyo sho thu lo la we, nyamo yo bo ma nyang. Athang ma ai yuk thu ni la tai zi ga, Hai su ga ng mang so da yen mu ni tyo tiam la? Som nyi gyo di dom yo ko ge. Hau u di phuti zai mu do la Yesu di tai zi ga, Nang ko du cha tai chang ma bo lo dia. Hai nang ni ti hyo kang jing ka nyi zi ga cha ngo la? Ngot lau e Yesu ga sam zo nyi. Zai phuti zai mu nyang ni phuk tai zi ga, Mang so da zo ge Kristu ga nang ngo la? Nga mo ni tai kyo a ng dui nyi mang so ma mau ke. Ngo nang tai zi a tai yang de. Ngo lau e ng na mo di tai ba. Hau sang su zo ga yom so da lo yo shop pe zong do la mo kong cho mau ya jwe di zi di na mo nyang da. Hau u di phuti zai mu nya ji lang chui la tai zi ga, Nyang a mang so ni lu mu so zo dang tai. Nya mo ko du kang jing ma hyo lo no? Mang so ni lu mu zi. Nga mo nyang hyau gyo gu. Ka su ngam nyi la? Nyang ga Shimon su ngo. Ke nya mo tai. Hau u di nya mo ga nya nyo no ma sakan je gyon la chui. Ko yan bang e nyang ni zai diu la tai zi ga, Kristu e, la pe zang ya tai a, nang ni hau liu. Kashi Petru ga hau kan tho ma zong do. Hau u di nye zo da yuk nya jang lo la, Nang e Galile diu Yesu ya da ge nyi gu su ngo. Ngot lau e nyang ga da nga mo hik ma he diam la, Nang cha tai zing ma se gyo. Zai wumuk phe thu lo di, ko du a me bi nyang ni nyang la, hong ma nyi bang ni tai zi ga, Hai su e Nazareth ma Yesu ya da ge nyi su ngo. Nyang ga mau ki nyi so la dom he. Hau su di ng ma se. Khanyak ma nyang ni hong ma yap jo bang Petru jang yui lo la tai zi ga, Ching nang e nya mo ma zi da yuk ngo, nang tai nying thwe ma ya se. Hok su la nyang ga nang nang kan kan mau ki nyi so la tai zi ga, Hau su di ng ma se. Hok jiang gyo don gu. Hau thang ni Petru ga gyo ma don shi di, nang ni som lai he diam da ge Yesu nyang ni tai zi dom so lo la, nyang e phe thu e la so so ngau nyi. Nap sang no ya phuti u jung ya diu jen da zagi jen da nga mo ga, Yesu ni sa diam da hik di hyam ko. Nya mo nyang ni dui la Pilat mong zau jang e gyau dia. Yesu ni gyau diam da Yuda ga, Yesu ni dang thang thie zi hyau gyo di, nyang nai lom ma au hui la, hau ngui 30 gyap di phuti u jung jen ya zagi jen jang ma dom chi e la. Ng yi bo yo gu. Nyang tai zi ga, Yi bo ma bo su da sui di, ng zang gyau gu. Hau zi nga mo ya cha sen? Nya mo phuk tai zi ga, Hau zi na nyang ko zi da ngo. Hoksu la Yuda ga hao ngui di yen mu ma diu do ko la tu lo. Hao tang ni nyang gong nyang laing e ji shi. Pudi ujong bang ga hao ngui gui la, hai zi ga sui pao ngot la, alu gui ma magi kat ge. Hao tang ni hao ngui ya, yam shon su da mao nyi wi la, jibung jen da lop guo. Hoksu la hao mao nyi di kanyi jue shok sui yo ge zaing lui. Hik phe ya labe Yeremia dai ko nyamo ga hai su hik di Israel anyao hyam thet di da. Hao ngui som si gyap di hao yen sai ng di dai do yang de. Yam shon su da mao nyi wi da zi yung diam gu ge dai dang nyuk lo. Gashi Yesu ga mungzao hik khom ma yap jio, mungzao nyang ni nyi zi ga, Nang Yuda mo da hwang di ngwa la? Ge nyi di Yesu ga, Ngwa nang da zia da yang de, ge phok dai. Pudi ujong jen ya zagi jen nyang ni, yobo hwan lao e nyang che ma dai. Hao tang ni Pilat zao nyang ni nyi zi ga, Nyamo nang ni kanyo yobo hwan da dang ni nang ma shao kyo de? Ngwa lao e Yesu ga dang da khon e ma dai la. Mungzao sa so mao. Mungzao ga lui gat bwe kang mu ma, mo ma sang da thong long bang da yuk di lui gat da di bo. Hao u ni Baraba ge magi nying hu su da yuk thong long nyi. Hoksu la nyamo da ge zaing da u di Pilat nyamo di nyi zi ga, Ng namo shik di hang ni lui gat di da la? Baraba di la? Kristu ge da Yesu di la? Kasi ge di nyamo no la Yesu di kyao diam yi di Pilat nyang se. Baraba di lui gat la! Baraba di lui gat la! Baraba di lui gat la! Hao u di Pilat su duan dang ma zong do shi di, nya yen sai nyi diu nang la dai ga zi ga, Hao dan su ni nang cha e a gwat. Kanyi ya ng ye mo mo la e nyen ma, so so ma nyen ma dap mu nyi. Ngwa lao e pudi ujong jen ya zagi jen ga, Baraba di sang la Yesu di sa diam da zi mo di juon. Mungzao nyamo di nyi zi ga, Hai e yuk ma ya, kayuk di lui gat di da zi o go la? Mo jen phok dai zi ga, Baraba di lui gat la! Baraba di lui gat la! Baraba di lui gat la! Hoksu li Kristu ge da Yesu ni kasu gwat da la? Ge Pilat nyi di, Dap zaing ma dap lang ja ma! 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 Hai, cha mu la! Nyang magi zi cha gwat la! Pilat ga nyi, ngwa lao e nyamo ze gai hu lo. Dap zaing ma dap lang ja ma! Dap zaing ma dap lang ja ma! Dap zaing ma dap lang ja ma! Hao u ni Pilat ga, nyang dai dang ni hak ma kyo di, hu lo zi nyang di, ji yu la mo hik ma lo chi zo di ya dai zi ga, Hai, dan su da sui ma ya ng lui ba jo. Hao zi da nga, namo gwat da mu da ngwa. Hao u di diu da nga mo ga, Nya sui ga, ngamo tho ma e, ngamo lo jen tho ma e, jo ba jo. Hoksu nyang nyamo hik di Baraba di gat gat di. Ngot law e Yesu di ga liyuk lo la tap zaing ma tap lang jam da hik di kyaw dia. Haw i li mung zaw da je lo jen ga, Yesu li mung zaw yen ma shi wang lo la, nyamo da tap gon da je lo jen li nya jak ma ki zaing la, nyamo ga nya di li kyot jam di la, di ne no gam ho. Nyamo ga zi ya zai da bui muk li nya u lo ma zong di, nya lo yo lo ma jam bu yaw chi do nang la, nya hik ko ma nyamo pe luk zom gik la jwang zo li ya. Yuda hwang di gang hing ba jong. Nyamo ga nyang ni zagan je gyon la, haw jam bu yaw dum yu la Yesu da u lo ma lyuk di. Nyamo ga nyang ni je jwang lo di, nyamo haw di kyo yu la, nya di dum gam ho lo la, nyang ni tap zaing ma tap lang da zi shi tu lo. Nyamo tu lo di Korene diu Simon ge su di nyang la, nya tap zaing ni bo zaing zeng wo nang. Nyamo ga Golgotha ge da je yo ma zaing jwe. Golgotha ge da a juk ga u kang ge zi ngo. Nyamo ga ki ko ya lu da zabi nyang ni gam shiu. Ngot law e nyang cha yu la ma shuk lo. Nyang ni je tap lang do tang ni, nyamo du go la, nya di mi ni gam yu. Haw tang ni haw ye ma nyang ni zong zong do. Nya u lom tu ma hai su ga Yuda mo da hwang di, Yesu ngot ge, yobo she mau sau lai dap do. Nyang ya da ge kyang dau ai yuk e, lo wi lo yo da shot da yuk tap zaing ma tap lang do. Cho ma su lai bang nyang ni jwang, u lom ngot la dai zi ga. Nang, yen mo di chyo jam la som ye di dom yo gwo ge su e. Na nyang kung di kyo yu a, tap zaing ma ya gyo lo a, nang mang so da lo ngo di. Pudi u jung jen, mau sau lai bang ya zagi jen ne, ho ya da yang de nyang ni jwang la. Nyang ga go yu di kyo yu, ngot law e nya kung di ga ma yo kyo yu. Nyang Israel hwang di jeng ngo di ga, kashi nyang tap zaing ma ya gyo lo di, ngamo nyang ni lom da. Nyang mang so di lom la, ng ga mang so da zo ngo ge nyang dai. Hok su di, kashi mang so nyang ni kyot ba jong. Nyang ya da ge tap zaing ma lang do da kyang dau e ho ya da yang de nyang ni jwang. Kashi nyi kung ma ya 30 shen jwe sho, da mau gon mau cho jyo. 30 shen ko di Yesu ga thwe zaing mu ya gai la. Eli, Eli, lema sabachthani? A juk ga, nga mang so e, nga mang so e, chamung ni du diam do la, ge zi ngo. Haw a yam ma bang haw zi hyau gyo di nyang Eliya di lui nyi zaing ge. Hokjang nyamok ma dayuk wui e la khotyop dajop di ajyan jik ma jyen la hau zi di jambu yau ma tap la gam shiu. Ngot lao e go yuk ga ngot ge jung, Eliya nyang ni adi kyo yu da la, yu go zain ge. Zai Yesu ga, twe zain mu ya dum kai la, nya so tang gu. Hau shi shen di, yen mu ma go min se. A tyo ma ze a kik jwe sho ai kyam jui dia. Maung yi ye dui la, lung mu lo me zain gui. Lo me, ye jo gu ging shang bang da gung e nyo sho dui do lo. Nyang dui do lo tang ni lop ma ya tu la, ging shang wu ma wang lo la, nyo sho mo di nyang hiu. Je da hyo gon zau ya nyang ya da ge Yesu di zung bang. Maung yi dui zi ya bwe ya bwe lo zi nyang di. Nyamo ga, so so kiuk la. Dan zi ya jing nyang. Hai su ga, mang so da zo ngo. Galile mau ma ya Yesu di pu su la, nya tang ma chang yen da, a me bi jen nyo sho e, hong ma ngo la, we we ma ya yu nyi. Hau bang ma Magadala Mari, Yaku ya ge Yosep da ngwe Mari, Zebedi zo jen da ngwe mo ngo. Gashi nyen tang jwe di Yesu da chang zo da yu ngo da. Arimatiya wu diu di su Yosep ga, Pilat jang ma wang la Yesu da mang li sang. Pilat e hau su di kyau da zi a ming di. Yosep hau mang li jing mu min se ya liet la, luk mu lop ma kyung do Yosep nya lop saik ma ka do. Hau tang ni lop khom ma luk zain tu chi ko la lo. Hong ma Magadala Mari ya go tu Mari e lop nok khom ma zain zung do. Hau tang li nyi, son bu nyi da nung nyi di, pudi u jung jen ya Parishe jen Pilat jang e la. Yen sain e, hau hwa lung su dui nyi shi di dai zi ga, som nyi ng li dui do lo da ge. Nya dang ni nga mo so hu su la nya chang lo jen nyang ni lo khau yu la shi ma ya dui do lo gu ge. Diu jen ni ma yo dai sho hau lop di zong nyi ba jong, a ming di ya hu su ma ngwa di, hi di hwa lung cho tho di tang lain ze yau lo da. Pilat phuk dai zi ga. Namo zong da bang yo, namo yo ko nyo won dang lo ko ge. Huk su nyamo ga, lop khom nyi do da luk lyo ma, lo so dap la ze gau sho nyi do lo la, zong bang ni zong nang do. No bu nyi lai la, da dau da sang hi a nyi nyo nyang zo di, Magadala Mari ya go du Mari hau lop di e gom. Hau u ni yu a, maung nyi gagi dui lo. Kasik ge di yinsaing da lu won su mokhong ma ya gyo di la, lopkhom luk lom di ti diam la hau tho ma tsung do. Nya agwat ga maunyo nyik te ngo la, nya di e gyu te thiu, tsungbang nyang ni gyuk la dik dik nan te ya shikbang te chot dia. Lu won su ame bi ai yuk di, na ai yuk agyuk go, tapzaing ma tap lang diam gu su Yesu di hyo zing se. Nyang hi ma ma nyik lo, nyang dui do lo gu, lo ge. Nyang laing da jo yo di lo yu ge. Lanyap lo la nya chang lo jen di tai gyo ge. Nyang shui ma ya dui do lo la, namo da hik phe Galile mau ma lo gu. Hong ma nyang ya hyau go da. Kashi namo di tai gyo. Hau u di nya ai yuk lom ma ya lanyap lo la, gyuk la we gau da e nye ya, chang lo jen ni tai da hik di zaing wui lo. Nye lo nye dat Yesu nyamo ya hyau go la, Nyen tap ngi ba jong? Nya ai yuk nya jang lo la, nya khik di zui la zaing bai. Hau thang ni Yesu nya ai yuk di tai zi ga, Azaing gyuk go. Nga amang anu mo ni Galile mau phe lo da hik di, lo da gyo ge hong ma nyamo ng ya hyau go da. Hau ame bi ai yuk lo nyi di lop tsungbang da yam, wu phe lo la bwe cho da ngam phu di u jung jen di tai gyo. Hau u di nyamo zagi jen ya zaing hwom la hyam nyo thang di, nyamo ga je zo jen di ngui nyo sho di la tai zi ga, Nyen ni ngamo ye jo di, nya chang lo jen nya mang ni zaing khau lo ng nyamo di tai a. Hai zi mung zau hyau gyo di, namo e nyet ma nyo ba jong? Namo yobo ma yo cho? Ngamo nyang ni kyu da. Hoksu nyamo hau ngui yu la jau gat agu ko. Hoksu la hau dang ga Yuda diu ma khanyi jwe sho hu nyi. Hau chang lo da si ai yuk ga, Yesu nyamo di tai do Galile bom ma zaing do lo. Nyang ni nyang ni nyamo zaing bai. Ngot lau e dayam bang kham khe nyi. Hoksu Yesu nyamo jang yui lo la tai zi ga, Maukhong tho ma e, nyi jang ma e gwan da aming da nga ngi di di gu. Namo lo la di nyau khang mu di nga chang lo dot nang la, u zo, gin shang dio da nying ma nyamo di jinyop di la, ng namo di ta ya ta yi di yo chang da hi di nyamo ni jau ge. Hau tho di mungkan thang sho ng ajang. Namo ya da ge nyi da.